Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Пӑлхарти Ҫветтуй Авраамий ячӗллӗ медальпе чысларӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Тутар Сӑкӑт шкулне юсама Чӑваш правительствин резерв фондӗнчен нухрат уйӑрнӑ. Унӑн сӑввисемпе чӑваш композиторӗсем сахал мар юрӑ ҫырнӑ. Чӑваш халӑх поэчӗ Стихван Шавли ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитрӗ. Республика бюджетӗнчи улшӑнусем пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Светлана Енилина министр пӗлтерчӗ. Налук тупӑшӗ пӗр миллиард та 20 миллион тенкӗ чакать. Вӑл шутра организацисем тата ҫынсем тупӑшран тӳлекен пай, эрех-сӑра акцизӗ. Ҫӑмӑллатнӑ тытӑмпа тӳлекен пай вара ӳсет. Ку предпринимательсем хастартарах ӗҫлеме пуҫланине ҫирӗплетет. Хыснана 700 миллион тенкӗ хушма укҫа килет. 240 ытла миллионӗ ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма, вӑл шутра кредитсен процент пайӗсене саплаштарма. 210 миллион ытларах бизнес валли. Ку укҫа промышленноҫ паркӗн инфратытӑмне, ҫамрӑксен пуҫарулӑхӗн центрне аталантарма кайӗ. Оборудование лизингпа туяннӑ чухне пуҫламӑш пайне тӳлеме тӑкакланӗ. 100 ытла миллионӗ ҫурт-йӗр тытӑмӗ валли. Ку укҫа-тенке хваттер туянакан ҫамрӑк ҫемьесем илӗҫ. Ҫавӑн пекех коммуналлӑ тытӑм валли газпа ӗҫлекен техника туянма, гидротехника тытӑмӗсене юсама укҫа пӑхса хунӑ. Уйрӑм объектсене илес пулсан, маунтинбайк центрне тума, иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш спорт шкулӗсене юсама, Канаш районӗнче кӗрешӳ центрне ҫӗклеме палӑртнӑ. Онкологи больницин хирурги корпусне, Шӑмӑршӑри вӑхӑтлӑх пурӑнмалли центра туса пӗтерме, Элпуҫ ялӗнче шкул ҫӗклеме укҫа пӑхса хунӑ. Пӗтӗмӗшле бюджет тӑкакӗсем 326 миллион тенкӗ чакаҫҫӗ. Бюджет дефицичӗ 3 миллиард та 900 миллион тенке яхӑн. Паян Михаил Игнатьев Ҫветтуй Авраамий ячӗллӗ медале тивӗҫрӗ. Ҫветтуй Авраамий 12-мӗш-13-мӗш ӗмӗрсенче пурӑннӑ. Летопиҫра ҫырнӑ тӑрӑх вӑл Атӑлҫи пӑлхарсенчен тухнӑ. Мӑсӑльмансен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Авраамий пуян купса пулнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хуласенче суту-илӳпе ӗҫленӗ, хӑйӗн тупӑшӗпе чухӑнсене пулӑшнӑ. Чирлӗ выртакансем патне килӗрен ҫӳренӗ, ҫакӑнпа усӑ курса православи тӗнне вӗрентнӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан тӗн ӗненӗвне ҫирӗп тытса пурӑннӑ. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче ачасене тӗн тата кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен тӗрӗс воспитани парас тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра чиркӳсем ҫӗкленине те палӑртса хӑвармалла. Ҫак ӗҫсене тума ҫул уҫса пани Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Чӑваш Ен епархийӗн тӳпи те пысӑк. Ҫурла уйӑхӗнче Чӑваш Ене Мускав тата Пӗтӗм Руҫ Патриархӗ Кирилл килни православи тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв пулчӗ. Республикӑра пурӑнакансене пӳлӗхҫӗпе тӗлпулу йӗркелеме пулӑшу кӳнӗшӗн Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Ҫветтуй Пӑлхар Авраамий ячӗллӗ пӗрремӗш степеньлӗ медаль парса чысларӗ. Чӑваш Ен Правительствин членӗсене архиерей грамоти парса саламларӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ пӗрлехи суйлав кунӗн кӑтартӑвӗсене ҫирӗплетрӗ. Михаил Игнатьевшӑн 362 301 ҫын сасӑланӑ. Ӑна малашне республика Пуҫлӑхӗн тилхепине тытса пыма Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫурри ытла шаннӑ. Муниципалитетсенче те суйлав иртнӗ. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗсене ҫитес кунсенче паллаштарӗҫ. Районсенчи суйлав пӗр мандатлӑ округсемпе иртрӗ. Шупашкарта хутӑш йӗркепе. 22 кандидат политика партийӗсен списокӗпе. Тепӗр 21 депутат пӗр мандатлӑ суйлав округӗсенче суйланнӑ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсене юлашки хут пилӗк ҫул каялла суйланӑччӗ. Унтанпа суйлав тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ хутӑш тытӑмпа сасӑлама йышӑннӑ. Ҫавӑнпа Шупашкарта сасӑлакансем алла виҫӗ бюллетень илчӗҫ. Пӗринче республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсем, тепӗр иккӗшӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем. Шупашкарти пӗрлехи округра суйлавра «Единая Россияшӑн» нумай ҫын сасӑланӑ. Иккӗмӗш вырӑнта КПРФ, виҫҫӗмӗш «Справедливая Россия» тата ЛДПР партийӗн депутачӗсем. «Яблоко», Раҫҫей патриочӗсем тата Раҫҫей коммунисчӗсем 5% та пухайман. Муниципалитетсен суйлав комиссийӗ Шупашкар хула пухӑвӗн пуканӗсене мӗнле партисем йышӑннине палӑртнӑ. «Единая Россияран» 15, КПРФ тата «Справедливая Россия» парти депутачӗсем валли виҫшер, ЛДПРтан пӗр депутат валли вырӑн уйӑрнӑ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Александр Петров, Республика. Нумаях пулмасть Чӑваш Енри кӳршӗ регионсенчи хӑш-пӗр районта ҫил-тӑвӑл алхаснӑ инкеклӗ лару-тӑру пирки эпир куракансене пӗлтернӗччӗ. Патӑрьел районӗнчи Тутар Сӑкӑт шкулӗ те шар курнӑ. Ҫурт тӑррине юсама Чӑваш правительствин резерв фондӗнчен 1 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пирки калакан хушӑва Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин алӑ пуснӑ. Шкул ҫурчӗ авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче тӑвӑллӑ ҫил тухнипе шар курнӑ. Вӑйлӑ ҫил унӑн тӑррине сӳсе кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра районти строительсем икӗ бригадӑпа ҫак авариллӗ ӗҫсене туса ирттереҫҫӗ. Тутар Сӑкӑтӗнчи шкулта 167 вӗренекен тата шкул ӳсӗмне ҫитмен 47 ача пӗлӳ пухаҫҫӗ. Вӗсем вӑхӑтлӑх Сӑкӑтри, Алманчӑри шкулсене ҫӳреҫҫӗ. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗнче чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Мускавра «Эпӗ гражданин» преми ҫӗнтерӳсене чыслама палӑртнӑ. Вӗсене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑй саламласшӑн. Общество пурнӑҫне хастар хутшӑнса гражданлӑх туйӑмне аталантаракан проектсем пурнӑҫлакансем заявка пама пултараҫҫӗ ҫак конкурсра. Ҫӗнтерӳҫӗсене кашни номинацире 200 пин тенкӗ параҫҫӗ. Чи лайӑх проектсене малалла тӗрлӗ регионта хута яма тӗллев лартнӑ конкурс йӗркелӳҫисем. Кӑҫалхипе ҫак премипе иккӗмӗш хут чыслаҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшакан тӳлевсӗр ӗҫлекен пӗрлешӳсене, ҫынсене хавхалантарасси. Унта хутшӑнма «Эпӗ гражданин» сайта кӗрсе регистрациленмелле. Кӑҫал унта кашни номинаци тӑрӑх палӑртса 12 ҫӗнтерӳҫе чыслама пултараҫҫӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем иртнӗ эрнере суя шӑнкӑравсене пула 24 хут пушар пулман вырӑнсене тухса кайнӑ. Ҫакӑ вара чӑннипех инкеке лекнисене пулӑшма чӑрмав кӳнӗ. Ҫӑмӑлттай шухӑшлисен ҫакӑншӑн явап тытма тивет. Ун пирки тӗплӗнрех Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енрин тӗп управленийӗн капитанӗ Дмитрий Григорьев каласа парать. Паянхи кун ятарласа тунӑ суя шӑнкӑравсем пирки аса илтерес килет. Вӑл чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чылай чухне вара хӑшӗ-пӗри ним шухӑшламасӑрах е самай хӑпартланса телефон трубкине алла ярса тытать. Уйрӑмах ача-пӑча ҫакӑн пек туни пӑшӑрхантарать. Тепӗр чух вара аслӑ ӳсӗмрисем те хулиганла ӗҫ тӑваҫҫӗ. Иртнӗ эрнере кӑна ҫакӑн пек тӗслӗх 24 хутчен пулнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа паянхи кунччен 1068 суя шӑнкӑрав. Ҫӑлавҫӑсем ятарлӑ сигнал ҫитсен тӳрех пӗр шухӑшласа тӑмасӑрах инкек пулма пултаракан е пулнӑ ҫӗре тухса каяҫҫӗ. Унта вӗсем ҫитсессӗн вара суя шӑнкӑрав пулни палӑрать. Ҫакӑ вара техникӑна ахаль чуптарни, топливӑна ахаль тӑкаклани е тата ытти енчен укҫа-тенкӗне унталла-кунталла сапалани пулать. Чи хӑрушши, чылай чухне чӑннипех кирлӗ ҫын шӑнкӑравлани айккине тӑрса юлма пултарать. Паян эп пире итлекен ашшӗ-амӑшне ятарласа тепӗр хут ҫакӑн пек ыйтатӑп. Суя шӑнкӑрав суд тенкелӗ ҫинех илсе пыма пултарать. Паянхи техника хатӗрӗсем кам тата ӑҫтан суйса шӑнкӑравланине ҫийӗнчех тупса палӑртма май параҫҫӗ. Ҫакна пурин те ас тӑвасчӗ. Чӑваш Ен хастар ҫамрӑкӗсем кӑҫал Раҫҫейри чылай форума хутшӑнса 1 миллион та 500 пин ытла тенкӗлӗх грантсем тивӗҫнӗ. Чи пултаруллисене саламлама, малалла та ҫитӗнӳсем тума хавхалантарма Раҫҫей ҫамрӑкӗсем федераци агентствинчен Юлия Исмагилова килнӗ. Ҫулсерен кашни федераци округӗсенче ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те пысӑк форумсем иртеҫҫӗ. Иволга, Таврида, Клязьмӑри тӗллев лаптӑкӗ, Итуруп, Балтартек. Мӗнле кӑна форум ҫук. Чӑваш Республикинчен нумай студент ҫу вӑхӑтӗнче хӑйӗн вӑхӑтне усӑллӑ ирттернӗ. Тӗслӗхрен, Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Алексей Пантелеймонов ҫула виҫӗ форума ҫитсе курнӑ. Чӗмпӗрте иртнӗ Юр Волга форумра грант тивӗҫнӗ. Проект ҫакӑн пек ятлӑ «Юр юридический квест». Ҫак проекта эпир халех реализовать тума тытӑнатпӑр. Нумай юлмарӗ. Команда пухатпӑр. Кам пирӗнпе пӗрлешнисем мӗн тӑвать. Ҫакӑн пек форумсенче хутшӑнни мана пурӑнма нумай вӑйлӑ хӑват парать. Татах та аталанса малалла ҫамрӑксемпе ӗҫлес килет. Атӑлҫи тӑрӑхӗпе ҫамрӑксемпе ӗҫлекен Юлия Исмагилова ҫамрӑксемпе тӗл пулса калаҫма пӗрремӗш хут килнӗ. Вӑл волонтерсем хастар ӗҫленине палӑртрӗ. Республикӑра ҫамрӑксен политики ҫӳллӗ шайра аталанса пырать, ытти регионсен чӑваш ҫамрӑкӗсенчен тӗслӗх илмелле, тесе палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Атӑлҫире ултӑ ҫул ачалӑха тавӑрма проект ӗҫлет. Спорт Олимпӗ ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтарать. Ку хутӗнче ӑмӑртусем Киров хулинче иртрӗҫ. Спорт Олимпӗ ҫулсерен Атӑлҫире кашни регион тӑрӑх куҫса ҫӳрет. Пӗлтӗр вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗччӗ. Ӑмӑртура 13 ҫултан пуҫласа вунсаккӑрччен ачасем кӗҫӗн тата аслӑ ушкӑнра хутшӑнма пултараҫҫӗ. Регионсенче ҫӗнтернӗ виҫҫӗре яхӑн ача кӑҫал ишсе, футбол, волейбол, стритбол, дартс, сӗтел ҫинче теннисла выляса тата ҫӑмӑл атлетикӑра хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Чӑваш Республикинчен, Шупашкарти тата Пӑрачкаври ача ҫурчӗсенчен 14 ача хутшӑннӑ. Уйрӑмах шашка-шахматла ӑнӑҫлӑ вылянӑ. Пӗрремӗш вырӑна Мордови Республикипе Чулхула ушкӑнӗсем тухнӑ. Проекта Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич пулӑшнипе ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн пек ӑмӑрту ачасене пӗтӗм Атӑлҫи тӑрӑхӗпе тухса ҫӳресе хуласене курма, ҫӗнӗ туссем тупма е хӑйсен пурнӑҫне спортпа ҫыхӑнтарма пулӑшать, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Паян чӑваш халӑх поэчӗ Стихван Шавли ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ятне чӑваш литературине юратакансем аван пӗлеҫҫӗ. Поэт сӑввисемпе чӑваш композиторӗсем сахал мар юрӑ ҫырнӑ. Паян Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Ырӑ ҫын кайсан йӗр юлать теҫҫӗ халӑхра. Стихван Шавли те хӑйӗн хыҫҫӑн чӑваш литературине пуянлатмалӑх пысӑк еткер хӑварнӑ, 30 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Унӑн ӗҫӗсем музейра упранаҫҫӗ. Ҫавна май литературӑпа кӑсӑкланакансем валли кунта курав йӗркеленӗ. Курав ячӗ перо тытсассӑн ир ҫинче. Ку йӗркесем Стихван Шавлин сӑввинчен илнӗ йӗркесем. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ ҫын пулнӑ, тӗрлӗ темӑпа ҫырнӑ, сатирӑпа, юморпа та ҫырнӑ. Вӑл ачасем валли те ҫырнӑ, ҫитӗннисем валли те ҫырнӑ. Ачасем валли вӑл, сӑмахран, Мадур Якур, Киев пионерӗ кӗнекисем кӑларнӑ. Ачасем те, ҫитӗннисем те унӑн хайлавӗсене юратса вулаҫҫӗ. Стихван Шавлие чылай чӑваш ҫыравҫи ӑшӑ кӑмӑлпа аса илет. Порфирий Афанасьев та унпа пӗр вӑхӑтра ӗҫленӗ, унпа туслӑ пулнӑ. Павлюхин культура керменӗнче Хусанта литература каҫӗ ирттертӗмӗр. Вот, ҫавӑн чух пӗрле вуларӑмӑр сӑвӑсем. Вот эп ун чух 17-18-сенче кӑна вӗсем ӗнтӗ ҫулланнӑ, ят илнӗ поэтсем. Вот ҫавӑн чух эп тӗлӗнсе кайнӑччӗ вӗсен. Вӑл питӗ пӑхаттир пек ҫӳллӗскер, тӗреклӗскер вӑл. Вот. Вӗсем питӗ туслӑ пурӑнатчӗҫ Хусанкайпа та, Алкапа та, ыттисемпе те. Вара кунта та вӑл мана пулӑшсах пычӗ. Эп 67-мӗш ҫулта кунта куҫса килтӗм те, вара яланах манпа интересленетчӗ вӑл. Хулара пурӑнать Ваҫҫа. Банкра шутлать укҫа. Пысӑк служащий тет хӑйне, ҫавӑнпа пырать мӑйне. Уява Стихван Шавлин иккӗмӗш хӗрӗ Ольга Кругликова тата мӑнукӗ Николай та килсе ҫитнӗ. Вӗсем Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн преподавателӗсем. Ольга Степановна ашшӗ ҫырнӑ юратнӑ сӑввине вуларӗ. Виталий Станьял та хӑй вӑхӑтӗнче поэтпа туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та Шавли епле ҫын пулнине лайӑх астӑвать. Мӗнле ҫын? Шавлӑ ҫын. Он хушамачӗ ҫамрӑк чухне вӑл 1926 ҫулта малтанхи сӑввисенчен шумный тесе алӑ пуснӑ. Самар чӑвашӗ вӑл чӑвашла ытлах вӗренмен, вырӑсла чӑвашла ҫырнӑ. Вара мана темиҫе хуттатки ҫырса хӑварни пур. Ӑҫта ҫӳрет Виталий Вытаков Виталий тенисем? Кӗрет те, ҫук та, вӑл пек ҫырса хӑварать вара, шӳтлесе ӗнтӗ тара. Стихван Шавлие халалланӑ асӑну каҫӗ кӑмӑллӑ иртрӗ. Ӑна халӑх хисеплени кунта пухӑннӑ хӑнасенченех палӑрчӗ. Кашниех поэта тӗрлӗ енлӗ аса илчӗ. Шупашкарти иккӗмӗш шкул ачисем поэт сӑввисене янӑраттарчӗҫ. Апла пулсан Стихван Шавли ячӗ ҫитес ӑрусен асӗнче те упранӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.